Goodemorjes. Wie woaren vondoag seenen, aus wie nich kjennen derch disen Breef komen, 1. Tessalonicha, Kapitel 5. Bie de 12. Varsch, wua wie aunfangen. Wie woaren vondoag seenen, daut velenjd to moaken. Soo, wan jie june Bibeln met haben, moakt dee op. Nu, 1. Tessalonicha, Kapitel 5, wie woaren bie de 12. Varsch aunfangen. Un ekj well wada waut aundre Varschen en de Mank nämen, soo daut wie daut kjennen, daut gaunze Bilt veleicht een bät seenen kjrieen, waut hee hia sajen deit to ons aus Kjoakj vondoag. Un wan wie doaraun denkjen doonen, waut wie noch soo wiet jelieet haben en disen Breef, es, daut dit wia eene Grupp Menschen, waut sikj hauden bekjieet. Un dan haud Paulus un Silas hauden wajch must schwinden, wäajen daut doa soo Vefoljunk wia. Un nu schekjen see Timotäus trigj, om to seenen, waut hee noch emol deed, un funk ut, daut deed goot. Un dan sach hee eefach wieda, woo see kjennen stoakja woaren en dän Gloowen aus eene Jemeent. Wie woaren bie de 12. Varsch hia aunfangen, de ieeschte Poat. Hia sajcht hee to de Jemeent, waut doa toopkomen deed. Un dan sajcht hee to ons vondoag, jleew ekj, noch krakjt soo. Hee sajcht: Breeda. Hia meent hee, met Breeda meent hee nich bloos de Mana, hee meent aul dee, waut em Gloowen stonen. Hee sajcht: Breeda, ekj saj junt noch, hoolt dee em Ieren, dee mank junt en de Jemeent oabeiden, dee Gott äwa junt jesat haft un dee junt belieren. Väle von ons jlikjen daut Wuat veleicht nich, dee waut junt belieren. Un froagen veleicht, waut meent hee hia krakjt met? Ekj jleew, daut meent krakjt, waut hee sajcht, an to belieren. Daut wia eene gaunz niee Kjoakj. Dee wieren fresch em Gloowen, dee hauden sikj hanjejäft, daut see Jesus wullen foljen, oba see wisten noch nich mol, woo daut loten deed. Soo, hee sajcht hia soo, dee waut Gott äwa an jesat haud, om an to belieren, see sullen dee huach hoolen un ieren. Un ekj jleew, daut Bilt lat veleicht nich väl aundasch vondoag, wäajen wie haben, foaken komen de Fresche toom Gloowen, foaken komen de Fresche nenn, waut noch nich ea jewist haben, waut Gott soo rajcht en sien Wuat sajen deed. Soo, hee sajcht hia, soone, wäm Gott haft äwa junt jesat, sellen em Ieren jehoolen woaren. Un hee sajcht hia nich doamet, daut dee, waut äwa junt jesat sent, sellen daut fodren von junt. Daut sajcht nich, daut wan doa een Leira es, waut doa deit lieren ooda belieren ooda prädjen ooda soo wieda, daut dee nu saul romgonen un daut fodren von aulem, daut jie sellen hecha kjikjen no an, aus wan see veleicht een jratren Wieet haben ooda bie Gott veleicht mea wieet sent. Dee sajcht nich soo, dee sajcht, soone waut lieren doonen doabie, met daut waut de Leirasch doonen, dee sellen dee ieren, waut dee leiden doonen, wiels daut es nich eene eefache Sach, waut Gott an haft äwajäft. Oba wan wie kjikjen doonen no daut Bilt von dän Kjriez, de Ieed es doa jlikj fa aulem. Doa es nich eena, waut hecha aunjeseenen woat bie Gott, ooda de näakjste, waut läaja woat. Gott haud fa mie un die soo väl Leew, aus wie noch Sinda wieren, dan storf hee fa ons. No Reema 5, Varsch 8. Soo, hee sajcht nich, wan du goot jenuach best, ooda huach jenuach opp de Lada best, daut du kaust een Leira sennen ooda soo, daut dee dan die bäta aunseenen deit, daut du dan mea Wieet hast. Hee sajcht, aus du noch een Sinda wieescht, dan haud ekj soo väl Leew fa die. Wia haud soo een grooten Wieet bie mie, daut ekj fa die stoawen deed. Soo, hee sajcht hia nich doamet, daut een Unjascheet es tweschen een Leira ooda soone, waut doa bloos no de Kjoakj komen deit. Hee sajcht, hee haft dee waut Grootet oppjejäft. Un wan wie een bät nu kjikjen doonen en 1. Petrus 5, 1. Petrus Kapitel 5, de ieeschte vea Varsch, hia rät hee besonda krakjt no de Leira, waut äa Oppgow es, waut see sellen doonen. Hee sajcht, doa de ieeschte Varsch aunfangt: Noch eene Ermonunk aun aule Eltestasch mank junt. Wan hee sajcht Eltestasch, daut meent nich soone, waut daut Väaschte sent, dee sent soone, nich wan eene Grupp Leirasch sent un de Väaschte von dee Leira, dee sajcht soone, waut de Jemeent äwaseenen doonen, waut dee sent toom lieren un prädjen un soo wieda, Eltestasch, waut dan äwa aules een bät seenen. Opp Enjelsch sajen see overseers, waut sent, waut met aules kjikjen doonen, daut daut woat no Gott sien Wellen gonen. Hee sajcht, man, dise Ermonunk es fa dee. Hee sajcht, ekj sie uk een, Petrus sajcht, ekj sie uk een Eltesta un hab jeseenen, woo Christus lieden must un saul uk aun de Harlichkjeit deelnämen, dee boolt vondoag komen saul. Un hia sajcht hee dan, to aul dee, waut de Eltestasch doa sent, hee sajcht, sorcht fa Gott siene Häad. Un hia es een interessauntet Lia, waut wie veleicht kjennen rutnämen. Hee sajcht nich, sorcht fa june Häad, aus wan et diene ieejne Häad es. Hee sajcht, sorcht fa Gott siene Häad, wiels dit sent aules Gott siene Menschen. Hee sajcht, sorcht fa Gott siene Häad, äwa dee hee junt jesat haft. Daut es een Dinkj, wua Sent veleicht väle, waut wudden jleewen, dan woat mie hecha aunjeseenen woaren, wan ekj daut doo ooda nich. Oba dit es een Dinkj, waut Gott, woo hee daut krakjt deit, eena kaun daut nich bejriepen, oba hee deit Menschen aunsaten, waut dee sellen äwaseenen fa de Jemeent. Hee sajcht, daut es Gott siene Häad, daut es nich äare ieejne. Gott haft an doafäa hanjesat. Hee sajcht, nich jedwungen, wie jie sellen sorjen fa de Häad, wua jie sent äwajesat, sajcht hee, nich jedwungen. Daut meent nich sajen, bät soo sajen, oh, mie es nu daut Läwen vedorwen, nu saul ekj hia soo en disen Wajch deenen. Un ekj woa daut doonen, wan ekj mott, oba wellen doo ekj ieescht nich. Hee sajcht, wie sellen nich bedwungen daut doonen. Hee sajcht, doot daut jieren. Nich ut Jewensucht, nich wiels du jleefst, wan ekj daut waut kaun doonen, dan woa ekj waut fa kjrieen, dan woa ekj beloont woaren doafäa. Veleicht kaun ekj aule Sorten Dinja jewennen doabie un dan woa ekj daut goot haben doaderch. Hee sajcht, nich wäajen Jewennenshaulwen, daut sent to doonen. Hee sajcht, oba leeftolich. Aus een Deenst fa dän Harn. Daut es never nich, wan Gott haft wäm aunjesat fa de Oabeit, daut es never nich, daut hee fa dee Persoon dän aunjesat haft. Daut es emma fa siene Häad, daut siene Menschen woaren fa jesorcht woaren, soo aus Gott daut well von sien Wuat. Un daut brukt emma Gott sien Heilja Jeist to leiden, woo daut saul utjefieet woaren. Daut es never nich, daut doa een Leida kaun sajen, soo es daut un soo hab wie daut un daut es mie endoont waut. Mau emma sajen, waut sajcht Gott sien Wuat doavon, woo saul et utjefieet woaren, un dan däm Heiljen Jeist om Help froagen, wan hee haft jesajcht, ekj hab die een Halpa jeschekjt, daut es fa aule Menschen, un besonda uk noch fa soone, waut doa leiden doonen, dee Halpa woat halpen un wiesen, woo daut saul utjefieet woaren. Daut sajcht, jie sellen uk nich too strenj sennen äwa de Häad. See sellen aun junt seenen, woo see läwen sellen. Soo hia rät hee jlikj een bät von, daut es de Tiet, de Farisäa, waut de Jemeenteleida wieren fa de Juden, see hauden jrintlich sea strenje Räajlen, waut see oppmoaken deeden, un see selfst kjeemen daut oba nich mol no. Dee sajcht, siet nich too strenj. Nich, wan Gott sien Wuat sajen deit, doo nich dit, dan meent daut werkjlich daut, doo daut dan nich. Oba hee sajcht, wan du doa noch aule Sorten bie deist, dan best du too strenj opp an. Gott siene Häad haft hee aul väajesajcht, woo daut saul utjefieet woaren. Un doa kaun ekj un du nich waut bie doonen un sajen, oh, okay, daut es nu aula goot, oba nu woa wie dan noch dise Dinja doabie saten. Dan fang wie aun met dit, wua hee sajcht, siet nich too strenj doamet. Gott sien Wuat es aul sea strenj jenuach fa ons. Wie derwen doa nu nich noch aule Sorten bie doonen, om to sajen, nu woat et strenj jenuach sennen. Wan wie dise Dinja woaren kjennen unja Kontroll hoolen, dan woat et goot schaufen. Wan wie Gott siene Räajlen woaren nofoljen, soo aus hee ons daut utjefieet haft, woo ekj mie saul oppstalen to junt, un jie eena dän aundren, un aule Omsechstes daut, dan kjenn wie aula toop een Deenst doonen fa Gott. Dan derw wie nich to denkjen, daut jane Persoon es doa aunjesat aus een Deena, un dee woat aulem deenen, un ekj darf doa nuscht to doonen. Daut es nich, waut Gott sien Wuat sajcht. Daut hee sajcht, wie sellen aula toop. Un dee haft derch dän Jeist Gowen utjedeelt aun aule Menschen doaropp, daut wie toop kjennen schaufen, eena dän aundren Moot toospräakjen. Nich soo, daut doa eene Persoon es, waut aum Sindachsmorjes kjemt, eene Lia väabrinjt, un de aundre kaun sajen, na, dan hab ekj hia een Poa Hus, un dee Sach berät. Daut es aules, waut mien Christenläwen fodren deit von mie, bloos daut ekj Sindachsmorjes vehorchen, un es et dan verbie. Hee sajcht, wie sellen daut utläwen, waut sien Wuat sajen deit. Daut es fa jiede Persoon dan. Dan sajcht hee, wäajen dise Uasoak saul dit jedonen woaren. Sajcht, wan de bowaschte Hoad, daut es de vieede Varsch, 1. Petrus 5. De vieede Varsch sajcht, un wan de bowaschte Hoad, meen Jesus, komen woat, woa jie eene Ieedenkroon kjrieen, dee eewich bliewen woat. Soo, never nich doafäa schaufen, daut wie hia woaren een Jewenst kjrieen, never nich doafäa schaufen, daut wie wellen, daut wie eene Ea velangen doonen von de näakjste Persoon, oba wie woaren eene Ieedenkroon kjrieen, wan wie dit woaren soo utoabeiden, aus waut hee ons daut väajeschräwen haft. Wua daut en 1. Tessalonicha 4, de 13. Varsch, sajcht hee, de 12. Varsch sajcht, dee sellen dee em Ieren hoolen, dee waut, wäa Gott äwa junt jesat haft, junt to belieren. Dan sajcht de 13. Varsch, wiels see de Oabeit doonen. See sajcht hee nich, wiels see doa en soone Position sent, daut see daut wellen doonen, oba sajcht, dee waut daut werkjlich doonen, wiest daut jie Leew fa am haben un läft frädlich met eenaunda. Soo, wan doa eena mank es, waut doa prooft, sienen ieejnen Wajch to leiden, soo daut aules saul sien Wajch jedonen woaren, dee sajcht nich, jie motten dee unjadon sennen, wan Gott sien Wuat daut nich mea sajen deit, dan kjenn jie nich sajen, daut Menschen äare Räajlen sent hecha aus Gott sien Wuat. Daut es eene groote, groote Woarnunk, daut saul kjeenmol jedonen woaren. Oba wan daut met Gott sien Wuat stemmen deit un daut es goot, dan sajcht daut, dan saul sellen dee, waut äwa seenen doonen, dee trafen ne Ea, wiels see daut doonen, waut Gott velangen deit. Soo daut wie kjennen aula toop met eena aundren frädlich toop läwen. Un eena aundren toop frädlich met läwen, Paulus rät von 1. Korinta 16, Varsch 15 derch 18, sajcht hee: Jie weeten, daut Stefanus un siene Famielje en Achaia de ieeschte wieren, dee toom Gloowen aun Jesus kjeemen. Un daut see sikj fa de Heilje em Deenst jestalt haben. Breeda, ekj froag junt iernstlich, daut jie junt soone unjaordnen un aule, dee metoabeiden, sikj bemieejen. Dise Persoon, waut de ieeschte wieren toom Gloowen jekomen, Stefanus un siene Famielje, see wieren Deena fa aulem, dee proowden aulem to deenen doa. Soone unjaordnen sell wie ons aula oppnämen, sajcht hee, daut wie ons aula soo talen aus: Waut kaun ekj doonen fa de Jemeent, nich waut kaun de Jemeent doonen fa mie. No de Kjoakj komen toom sajen: Woo kaun ekj een Säajen sennen to de näakjste Persoon, nich woo kaun ekj komen toom jesäajent sennen. Un doamet woa wie aula omsich jesäajent woaren, wan wie ons aula soo talen aus Metoabeida un ons doatoo bemieejen. Hee sajcht: Ekj wia froo, aus Stefanus, Fortunatus un Achaicus aunkjeemen, dee deeden en june Städ, waut needich wia, wiels jie nich hia wieren. Dee haben mie un junen Jeist oppjefrescht. Mie un junen Jeist oppjefrescht. Soone Menschen sellen jeacht un aunerkjant woaren. Hee sajcht, dise Persoon, dee kjeem un see hauden een Deenst jedonen to am, soo daut sien Jeist oppjefrescht wia. Hee haud fresch Moot jefungen, hee haud de Moot un Krauft jehaut, wieda to schaufen. Hee sajcht, soone Menschen, waut dit doonen, romgonen un aul Moot to spräakjen un methalpen, soo daut dee oppjefrescht woaren. Hee sajcht, soone Menschen sell wie en Acht hoolen. Dee sellen jeacht woaren un aunerkjant woaren, wäajen soone Menschen sent jrintlich sea väl wieet to de Jemeent. Wan doa soone sent, waut doa romgonen, sajen: Woo kaun ekj een Säajen sennen to miene Breeda un Sestren em Harn? Enne Städ sajen: Woo kaun ekj no de Kjoakj komen, daut doa irjentwäa mie woat proowen to säajnen doaderch? Soone Menschen sent sea väl wieet, waut doa komen, eenem Moot to spräakjen un dan fresch Moot foten deit. Trigj wada en 1. Tessalonicha, nu es et de 14. Varsch, Kapitel 5, sajcht: Breeda, siet mootich un wiest dee trajcht, dee onordentlich läwen. Treest dee, dee de Moot verutscht es, halpt de Schwake un haft met aulem Jedult. Dise Varsch es veleicht eent von de schwoare Varsch, waut eena wudd kjennen nu doonen, wäajen hee sajcht: Siet mootich un wiest dee trajcht. Soone, waut doa veleicht sent en de Sind jefollen, soone, waut doa veleicht han aunjefongen, veleicht ne faulsche Lia no to gonen, ooda veleicht sent dee mank ne Sind jeroden, ooda soo wieda. Hee sajcht: Siet mootich un wiest dee trajcht, dee onordentlich läwen. Hee sajcht: Treest dee, dee de Moot verutscht es. Wan jie kjennen seenen, daut doa irjentwäa nich mea väl Moot met sikj droagen deit, un dee, wan ekj uk soo froo sie, hee sajcht, dit es, hee sajcht hia Breeda, ooda gleubje Persoon, Brooda, Sesta, wäa emma du best en de Jemeent, wan du kaust seenen, daut doa wäa es, wäm de Moot verutscht es, waut nich mea mootich es, hee sajcht, daut es opp to die, dee gonen Moot to spräakjen, soo daut see kjennen wada mootich wieda schaufen. Hee sajcht: Halpt de Schwake un haft met aulem Jedult. Paulus rät von, wäajen soone, waut doa noch schwak sent em Gloowen, wäajen dee haulwen wudd hee niemols mea Fleesch äten, wan dee daut wudd vestieren. Un doa sent wesse, waut veleicht schwaka sent en wesse areas, un dee han dan veleicht Aunjewanheiten, waut dee ea noch trigjhoolen deit. Un hee sajcht, wie sellen soone halpen, un dan wie sellen Jedult han doamet. Es foaken schwoa to doonen, wan eena sajcht: Oh, oba wie hauden je aul jesajcht, un dee deit nich. Un dan verutscht onse Jedult un dan doo wie daut nich mea. Un hee sajcht hia, wie sellen met aul dee, soone, waut doa noch schwak sent em Gloowen, waut de Help fälen deit, halpt dee un sie jeduldich, soo daut jie aula toop kjennen wieda moven, dichta no Gott komen met ons Läwen, soo daut wie aula kjennen am likjnen. Oba dan wie aula toop doonen, daut wie nich doonen raufkjikjen opp soone, waut doa veleicht schwaka sent, raufkjikjen opp soone, waut doa veleicht noch Aunjewanheiten han. Wie sellen leewa jeduldich sennen met dee un dee methalpen. En Galata 6, Varsch 1 un 2 sajcht hee: Breeda, wan jie mol wäm doabie trafen, daut hee sikj vesindicht, dan sellen jie, dee jie jeistlich sent, däm frintlich un leeftolich trajchthalpen un pauss opp fa die selfst, daut du nich uk vesocht woascht. Halp emma dän aundren siene Laust to droagen un doaderch doonen, waut Christus sien Jesaz velangt. Wie weeten veleicht, daut ieeschte un jratste Jesaz es, daut wie sellen Gott met onse gaunze Seel un Senn leef haben, wie am bowen aules haben. Un dan sajcht hee, daut tweede Jesaz, daut tweede Jeboot es krakjt soo wichtich, daut wie onsen Noba krakjt soo väl leef haben aus ons selfst. Un daut es waut hee hia met sajen, daut wan wie dee methalpen doonen, äare Laust to droagen, dan doo wie waut Christus sien Jesaz velangt haft von jieda een von ons. Wie sellen nich kjikjen, daut doa wäa weinja wieet es, wiels dee veleicht noch eene Laust haft, waut wie een Help met fälen, daut wie, aus ekj un du noch een Sinda wieren, dan storf hee fa ons un haud wie, soo to sajen, fa ons to sajen, kjeen Wieet. Wie hauden nuscht nich, waut de Schmock leet en ons, un doch haud Gott dee Leew fa ons, daut hee sienen Sän jeschekjt haud, daut wie kunnen derch am jerat sennen. Un krakjt soo sell wie nu kjikjen, wan wie eene Persoon, wie een Brooda, eene Sesta, waut doa noch eene Laust haft, waut doa noch metdroagen deit, waut dee veleicht noch trigjhoolen deit von Jemeenschoft haben met de Breeda un Sestren en de Jemeent. Un enne Städ daut wie rauf kjikjen un sajen, veleicht woat bäta sennen, see komen nich mea, enne Städ daut, dan sell wie an Moot toospräakjen un sajen, komm, wie wellen diene Laust met die toop metdroagen. Wie wellen nich die auleen loten, wie wellen haben, du saust mank ons sennen, met ons toop sennen, wäajen toop kjenn wie stoakja sennen, aus wan wie auleen sent. 1. Tessalonicha 5, Varsch 15 sajcht: "Seet nu, daut kjeena dän aundren Schlajchtet met Schlajchtet trigjtolt, ooda trigjtolen deit. Sträft emma doano, daut jie unjarenaunda junt Goodet toodoonen, un daut uk aun aule Menschen." Hee sajcht nich bloos, daut wie nich sellen irjentwäm trigjtolen, wan wäa waut Schlajchtet haft to die jedonen. Ons ieeschte Jedee es veleicht, dit woa ekj die wiesen. Hast mie waut aunjedonen, nu woa ekj trigj. Ekj weet, wan eena oppwaussen deit aus Kjinja foaken, wan een Kjint daut aundre haft waut aunjedonen, waut haft wee jedonen, dan veleicht roaren see een Stootje, oba dan gonen hastlen see trigj. Wan du hast mie waut jedonen, nu woa ekj die uk. Hast die vedeent. Bat nu saj ekj, hab wie foaken uk aus Christen, like, wan wie kjikjen dan, dee sajcht waut äwa mie, dan näakjsten gonen sajen, weetst waut dee deed? Un enne Städ daut wie gonen no de rajchtschulje Persoon gonen sajen, hey, dit es veleicht nich rajcht, wie kjennen ons dit beräden. Enne Städ Schlajchtet met Schlajchtet trigjtolen, sell wie leewa Goodet doonen. Hee sajcht, unjarenaunda Goodet doonen. Besonda en de Jemeent unjarenaunda Goodet doonen. Dit es waut Gott velangt haft von mie un die, daut wie ons hia om sikj toop dän Moot toospräakjen un Goodet doonen. Hee sajcht, oba soo uk aun aule Menschen. Soo, wan see waut buta de Kjoakj sent, waut nich to de Jemeent jehieren, hee sajcht, mau rajcht to dee, kjeenmol Schlajchtet met Schlajchtet trigjtolen, leewa Goodet doonen, wan emma de Jeläajenheit es. De 16. Varsch es eent von de kjartste Varsch, waut wie en de Schreft finjen, dee sajcht: "Siet emma froo." Siet emma froo. Ekj weet nich, woo jieda een von junt daut jeit. Ekj feel mie nich aule Dach froo. Doa sent Dinja, waut en sien Läwen oppkomen doonen, waut eena sikj denkjt, daut jeit schlajcht. Ekj wensch, daut bruck ekj nich derchläwen. Oba hee meent nich, sie emma schaftich, ooda die saul aules scheen gonen. Wie haben waut väl jratret, wua wie kjennen met froo sennen aus de kjliene Trubbel, waut wie derchgonen doonen. Wan du hast Jesus aunjenomen aus dien perseenlicha Herr un Heilaunt, hee es dien Rada. Hee haft die diene Sinden to Goot jehoolen. Du best nu oppem Wajch nom Himmel. Dit saul ons emma froo moaken. Gonen wie derch schwoare Tieden? Emma. Aule Dach spieet sikj Kjamf fresch aun. Daut es nich leicht. Doa sent Dinja, waut de Maun komen doonen, waut doa schwoa sent, waut doa nich scheen gonen, wua hee sajcht, siet froo. Un hia es wuarom jie sellen froo sennen. Jesus es fa die jestorwen. Hee haft de Loon gaunz betolt. Soo daut wan du hia een Stootje veleicht derch schwoare Tieden gonen, oba daut Enj doavon es goot. Dan kaust du nom Himmel, wua hee sajcht en Johanes 14, Varsch 1 derch 3, hee es verop jegonen un haft eene Städ reed jemoakt, perseenlich fa die. Dit saul ons froo moaken en ons Hoat. Wan uk nich aules scheen jeit, oba dit em Denkj hoolen, dan kjenn wie froo sennen, wan et uk nich aules scheen jeit. Filippa 4, Varsch 4 sajcht: "Freit junt emma em Herrn." Un ekj saj junt noch eemol, freit junt. De prooft ons to sajen, daut es, doa sent jratre Dinja, wua wie sellen ons Tiet aun spenden, aus wan wie waut beläwen, waut doa nich scheen jeit. Wan wie waut beläwen, waut doa schwoa es, wan wie waut beläwen, veleicht hast du eene Aunjewanheit, waut wie proowen toch to loten, veleicht hast du Trubbel en de Famielje, veleicht hab wie selfst Dinja beläft, waut ons leet sent un wie weeten nich, nä, woo wie kjennen rutkomen. Un dise Dinja kjennen ons doa noch dol brinjen, soo daut wie nich kjennen froo sennen aule Dach en ons Läwen, oba wan wie doaraun denkjen, waut Jesus fa ons jedonen haft, un dit sajcht hee, siet emma froo. Freit junt emma em Herrn. De 17. Varsch en 1. Tessalonicha sajcht hee, hoolt aun met bäden. Un jie Äwaschreften sajen, wie sellen to aule Tiet, sell wie bäden. Sellen emma em Jebäd sennen. Un daut es nich jemeent, jie sellen opp Kjnees romgonen aulawäajen, met june Henj voll un opp Kjnees romgonen, daut jie emma bäden doonen. Wie sellen emma met onse Jedanken connected sennen to Gott, soo daut wan wie waut bejäajnen doonen, wie sajen, oh, woo woat dit schaufen, dan met Gott, wan wie rajcht em Jedanken es, wie sellen emma aunhoolent sennen met Gott. Wan wie dise Communication Line woaren ophoolen tweschen ons un Gott, ekj weet nich, aus jie daut mol beläft haben, wan jie waut Schwoaret derchgonen doonen, un jie dan doonen krakjt doa eene Tiet nämen, toom mol to Gott vetalen, toom bäden, om sajen, waut jie derchgonen doonen, waut schwoa es, ooda wuarom daut schwoa es. Aus wan dee, waut eenem doa unjadrekjen deit, von daut dan woat oppjehowen. Soo daut eena jlikj mea, ooda daut eena kaun fresch wada froo sennen, sajen, na jo, daut es nich goot, daut jeit nich scheen, oba Gott woat mie hia derchfieren. Un hia sajcht hee, hoolt aun met bäden. Nich bloos soo denkjen, ekj woa zemorjes, wan ekj oppsto, owes, wan ekj schlopen go, dan veleicht noch fa daut Äten un Twaschen un äwens hab ekj jedonen, waut velangt es von mie. Hee sajcht, hoolt aun doamet. Nich, wan wie ons daut soo moaken doonen aus eene Ordnunk, daut wie daut motten doonen to eene jewesse Tiet, dan es daut een Dinkj, waut eena jlikj von Hoaten deit. Un dan haft daut veleicht mol haulf de Wicht, waut wie kjennen haben, wan eena daut von Hoaten utroopen deit no Gott, wan eena waut derchgonen deit. Un dan daut em Denkjen, daut eena kaun to aule Tiet, wua emma eena es, kaun eena doa jrod utroopen no Gott. Daut darf nich eene besondre Städ sennen. Daut darf nich aum Sindach zemorjes enne Kjoakj auleen ooda tus en june ieejne Stow, wan jie veleicht Rod foaren un doa wäa kjemt ver eenem un deit eenem aufkoten, daut eena mott jescheit, dee brinjt eenen Däwen un steit eena doa sikj aun, ooda deit äwa dee Persoon, kaun eena bäden fa an. Hee sajcht, hoolt aun met bäden. Aules waut wie doonen en ons Läwen, daut saul een gebädensvollet Läwen sennen no Gott. Un dan kaun eena sikj hastich aun siene Ensennunk aunstalen, daut dee Persoon, veleicht es dee bosich wäajen eene besondre Uasoak. Veleicht fält dee Persoon, daut dee sikj bekjieren deit. Eena weet daut nich, oba wan eena doafäa bäden deit, haft eena eene gaunz aundre Utsecht, aus wan eena daut bloos en eenem sien Vestaunt kjemt un sikj well nerken ooda oajren ooda soo wieda. Dan sajcht hee em 18. Varsch, siet en aule Loagen dankboa. En aule Loagen dankboa, wiels Gott daut en Christus Jesus von junt velangt. Hee sajcht, wan du waut Schwoaret derchgonen deist, hee sajcht nich, lot et scheen gonen, hee sajcht, sie dankboa. Wäajen hia es eene Uasoak, wuarom daut passieren deit, daut du woascht stoakja en dien Gloowen woaren. Hee sajcht, sie dankboa en aule Loagen. Oba hee sajcht nich, sie mootich met de Loag, hee sajcht, sie dankboa doafäa. En Jakobus 1, Varsch 2 derch 4 sajcht hee, sajcht, miene Breeda, nämt daut met Freiden aun, wan jie opp veschiedne Wäaj jeprooft un vesocht woaren. Doaderch, daut jun Gloowen en de Vesieekjunk bestonen blift, lia jie jeduldich sennen, daut derw jie weeten, daut derch jeduldich sennen sell jie bat aum Enj behoolen bliewen, daut jie fälaloos un onbeschädicht sent un junt daut aun nuscht fält. Onbeschädicht wudd sennen es, daut dien Kjarpa nich wudd unharmed sennen, daut du wurscht unharmed sennen, daut du nich wurscht veleicht gaunz veletzt bat doa komen, oba hee, dee wudd fälaloos un onbeschädicht sennen. Hee woat die safe hoolen, woat die nich loten en de Grunt jebrocht woaren doamet. Hee sajcht, wie sellen et met Freiden aunnämen, wäajen dit es eene Uasoak fa dit. Daut sajcht nich, daut Gott die woat proowen, oba hee sajcht, wäajen Gott es nich soona, waut die kaun proowen met Sind. Hee sajcht, daut deit hee nich. Oba hee sajcht, wan de Fient, wan wie denkjen dan aun de Jeschicht von Hiob ooda Job, un hee schrift, de Fient, dee well jieren seenen, waut hee kaun aunrechten, un Gott sajcht, okay, du kaust, bat hia kaust du gonen, kaust met sien, aules waut hee haft, kaust veleicht een bät met spälen, seenen, hee sien Gloowen woat loosloten, wäajen Gott sajcht, disa es faust en sien Gloowen. Un dan leet hee daut un hee bleef stonen un säd, okay, Diene Famielje kaust uk aunschieren, oba nich am. Un dan kjeemen siene Kjinja uk om, un dan daut näakjste sajcht de Fient: "Well, du hast am noch gaunz bewoat, gaunz safe jehoolen, doawäajen blift hee noch em Gloowen." Un dan sajcht Gott: "Okay, du kaust am aunschieren, oba nich sien Läwen nämen." Un dan woat hee krank un kjricht de Schwoaren un soo wieda, un hee blift doch stonen. Un dit hab wie aus een Exempel, jleew ekj, enne Schreft, wäajen foaken, wan wie Dinja derchgonen, daut es nich doaropp, daut Gott die well waut doamet aundoonen. Ooda daut Gott dit haft nu loten toopkomen opp die, wäajen du best nich mea wieet. Foaken, wan wie derch schwoare Tieden gonen, soo aus de Jeschicht von Hiob es, wan Gott sajcht: "Dise Persoon haft Gloowen, un dee woat stonen bliewen, un de Fient, dee prooft doamet to spälen." Oba de Fient es bejrenzt, hee kaun krakjt bat doa komen, wua Gott sajcht: "Nuscht wieda." Hee kaun nuscht mea doonen aus waut Gott am toloten deit. Soo, wie sellen met Fräd, sell wie daut oppnämen, wan ons jeprooft woat, wan wie weeten, ons Gloowen woat doaderch stoakja, wie woaren jeduldich em Lieden, un wie hoolen dan faust bat aum Enj, un dan halpt hee ons, daut wie gaunz fälaloos un soo ver am woaren to stonen komen, un ons woat daut aun nuscht nich fälen. Trigj no 1. Tessalonicha, de 19. Varsch, dee sajcht: "Unjadrekj dän Jeist nich." Unjadrekj dän Jeist nich. Dit sajcht, wan du eene Persoon best, waut wadajebuaren es, un du hast Jesus aunjenomen, dan hast du een Poat von de Dreeeenichkjeit Gottes en die, de Heilje Jeist es dan en die. Un dee woat die dan vemonen doaropp, waut Gott sien Plon es fa die. Hee sajcht: "Unjadrekj daut nich." Wan du Tiet nemst em Jebäd un enne Schreft un du feelst die soo, Gott sajcht, du saust veleicht fa eene Persoon waut Goodet doonen, waut emma. Hia es een Plon, waut Gott die well brucken, om een Säajen sennen to de näakjste Persoon. Hee sajcht: "Unjadrekj soont nich." Wan du eene Feelunk kjrichst, wua Gott die nu leiden deit, un du weetst nich secha, aus daut stemmt ooda nich, de Schreft woat die daut sajen, aus daut stemmt met waut Gott sien Wellen es ooda nich. Eenje haben eene Feelunk von waut see wudden sellen ooda nich sellen doonen, wäajen daut see oppjebrocht sent. Veleicht sent wie jrintlich sea unja Räajlungen un Relijoon oppjebrocht, daut wie jleewen, jewesse Dinja sent eene groote Sind, waut nuscht nich mea von enne Schreft jeschräwen es. Un dan feelen wie ons sea stoakj, wie wudden sellen gonen to soone Persoon räden, sajen: "Daut es eene Sind un du sitst nich lenja soo." Un doa, wan wie enne Schreft kjikjen, dan es nuscht von soont beschräwen. Soone Feelunk es daut, waut nich oppleent met de Schreft, es dan nich von dän Heiljen Jeist. Wie motten dan secha sennen, wan et met de Schreft oppleent un dee sajcht: "Go, doo dit", un daut leent opp met de Schreft, dan doo daut. Nich daut unjadrekjen, nich sajen: "Ekj hab Angst, ooda ekj woag mie dit nich, ooda ekj kaun nich goot räden, ooda ekj weet nich, waut ekj saul sajen." Gott haft een besondra Plon fa mie un fa die, derch aul soone Dinja. Hee sajcht: "Unjadrekj daut nich." Oabeiden, deenen. Un wan de Feelunk es, daut du waut hast, du saust wäa komen die deenen, daut es uk nich von de Schreft. Hee sajcht: "Du best hia, om een Deenst doonen fa de Jemeent." Wie sent aula Deena, eena aum aundren. Nich daut eena velangt, daut aundre sellen eenem komen, oba daut wie kjikjen, woo wie de Näakjste kjennen een Säajen sennen. Efeesa 4, Varsch 30 sajcht: "Beleidicht Gott sien Heiljen Jeist nich, wiels de Jeist es Gott sien Tieekjen, daut hee ons äjnen deit. De Garantie, daut de Dach kjemt, daut wie hia rut jerat woaren." De Heilje Jeist, waut ons deit vemonen, om jewesse Dinja doonen, om enne Jemeent deenen, om aundre Goodet doonen. Hee sajcht, de Heilje Jeist en die, hee sajcht, nich dän beleidjen, nich jäajen aun, wan hee sajcht, du saust waut doonen. Hee sajcht, wäajen dis Jeist es daut Tieekjen, daut Gott die äjnen deit. Dit es daut Tieekjen, waut eene Garantie es von Gott to die, daut wan de Dach es komen deit, hee woat die hia rut raden. Dän Heiljen Jeist sell wie nich beleidjen, wiels wie haben hia Uasoak to deenen, soo aus wie kjennen, fa Gott to eene Ea, fa am, om sienen Nomen huach hoolen un lowen un priesen, doatoo sell wie deenen. Nich daut wie jleewen, wan wie jewesse Dinja doonen, daut wie dan woaren huach aunjeseenen woaren, wie sellen daut doonen, wiels Gott velangt daut von mie un von die. Ekj haud een Frint, ooda ekj hab een Frint en London, dee, hee säd, am feeld sikj soo, Gott haud am daut oppjelajcht, daut hee sull fa dän Pastor von siene Kjoakj een Frint sennen. Hee säd, hee wist daut foaken, wan doa een Pastor wia enne Kjoakj, dee hauden nich sea väl waut rom an komen deeden, bloos toom Frint sennen. Wan doa soo väl Oabeit to doonen, foaken es doa nich sea väl Tiet, ooda veleicht jleewen Menschen, daut es nich, daut dee nich woaren Tiet haben toom Frind haben, ooda waut emma. Oba daut es, am feelt sikj soo, de Heilje Jeist haud am aunjespornt doatoo, toom gonen Frint sennen to dis Pastor, toom dän Moot toospräakjen, toom am, waut emma am dan fälen deed, am methalpen. Un ekj jleew, Gott, dee haft dis Maun rikjlich jesäajent, wan hee wia tru to daut, waut de Heilje Jeist am aunspornen deed, un een kjlienet Dinkj aus een Frint sennen to dän Näakjsten, toom dän Moot toospräakjen. Soo foaken sent dee, daut sent dan, woo kjlien dise Sach es, waut de Jeist die to leiden deit, doo jehuarsom sennen doatoo, wan eena weet nich, woo groot een Säajen daut kaun sennen to de näakjste Persoon. De näakjste, 1. Tessalonicha wada 5, Varsch 20, sajcht hee: "Veacht nich, waut profeetisch jesajcht woat." Profezeiungen sent noch emma, em Oolen Tastament worden dee emma toom de Israeliten Moot jäwen, waut doa noch to komen wia. Eenje von de Profezeiungen wieren, daut Israel selfst wudd to Faul komen, oba daut dee wudden doch jerat sennen aum Enj. Doa sent väle Dinja, waut doa sent profezeit worden en dän Oolen Tastament, waut aula sent toojekomen. En dän Nieen Tastament läsen wie sea väl von de Dinja, waut doa bennen sent, aus Erfellunk von de oole Profezeiungen. Un dan de jratste, waut wie haben fa ons fa vondoag, es daut Openboarungsbuak. Daut es gaunz eene Profezeiunk, waut Jesus haft to Johanes jejäft, om doa to schriewen, soo daut wie weeten, waut doa komen saul, wan et bie Enj es, wan et Tiet es fa daut. Wie sellen soone Dinja never nich veachten, wiels dee kjennen ons wiesen, waut doa komen woat, daut wie kjennen Moot hoolen un aunhoolent bliewen, daut wie nich loten onse Moot verrutschen, soo aus de Varsch ieescht sajcht. De 21. Varsch sajcht hee: "Unjasieekjt aules, un waut goot es, hoolt faust." Wan jie jemols waut hieren von een Prädja, waut doa hinja aum Kaunzel stonen deit, biem Pulpit un sajcht, waut emma daut es, waut hee sajen deit, un jie finjen daut lient nich opp met waut de Schreft sajen deit, hee sajcht, daut niemols nich fausthoolen. Daut mott met Gott sien Wuat oppleinen. Hee sajcht: "Unjasieekjt aules." Niemols nich jleewen, oh, waut dee jesajcht haben, es goot, wan daut woat nu komen, waut dee sajen deed, dan sie ekj goot. Hee sajcht hia, dit es to de gaunze Jemeent, waut hee sajen deed: "Unjasieekjt aules. Oba daut, waut doa goot es, hoolt faust." Nich daut loten von junt gonen, wäajen wie sellen niemols nich bloos irjent een Prädja sien Wuat nämen, doafäa waut hee väabrinjen deit, wäajen daut es selfst mau een Mensch. Dee kaun selfst Fäla moaken un Dinja orrajcht vestonen, oba Gott sien Wuat es emma rajcht un emma tru. Unjasieekjt aules, waut jie hieren. Un wan jie waut hieren, waut doa nich oppleinen deit met Gott sien Wuat, von irjentwäm, wäa waut väabrinjen deit, rät an aun doavon. Wan irjentwäa von mie, un ekj weet, wie haben mea emol von jerät, von ons Leidaschoft, wie wellen jieren haben, wan doa wäa sajcht, dit stemt nich met de Schreft, komt, rät ons doavon aun. Hab wie waut orrajcht vestonen, ooda hast du, waut wie ons doa sajen, waut wie sajen? Waut Gott sien Wuat werkjlich sajen deit. Wäajen ekj wudd never nich wellen ver Gott to stonen komen een Dach, wua hee wudd sajen: "Wuarom hast du de Kjinja veleit? Wuarom hast du miene Kjinja, miene Jemeent, miene Häad, wuarom hast du dee veleit?" Soo wudd ekj jemols wellen hieren. Ekj wudd leewa wellen, wan ekj een Fäla moak, daut wäa wudd sajen: "Hey, dit stemt nich." Dan kjenn wie daut fixen un wada wieda moven. Oba wan jie aus Jemeent nuscht nich unjasieekjen un bloos wudden sajen: "Oh, daut es aula goot, wie woaren daut bloos aunnämen aus Gott sien Wuat un dan waut doa dan jesajcht woat", dan kjenn wie aula toop to Faul komen. Wie motten ons om sikj accountable hoolen. Secha moaken, wie doonen, waut rajcht es. De näakjste Varsch sajcht: "Blieft von aul daut wajch, waut Beeset aun sikj haft." Blieft von aul daut wajch. Wan wie kjikjen dan en de Welt, dee speed emma dolla un dolla opp, schient sikj soo. Un wua eena kaun Dinja finjen, wua nich Sind met jebungen sent, daut fangt aun schwanda un schwanda to woaren. Wäajen aulawäajen de Welt, dee menjt sikj soo sea mank de Kjoakjen, mau rajcht, doa sent Kjoakjen, waut aunfangen to lieren, daut es okay, wan doa twee Mana sent, waut sikj wellen befrieen, ooda twee Frues ooda soo. Un daut es 100% jäajen Gott sien Wuat. Aules, waut de Sind haft, waut de Beeset es, waut de Beeset aun sikj haft, hee sajcht, blieft wajch doavon. Daut es eene strenje Woarnunk fa ons aus Jemeent vondoag. Wie wudden kjennen väl Dinja oppräajen, waut doa aules, wie kjennen, wie wudden sellen von wajch bliewen, oba de Heilje Jeist kaun eene sea väl bätre Oabeit doonen en jun Hoat, aus waut ekj kaun met Wieed, wua jie sellen von wajch bliewen. Oba aules, ooda irjentwaut, waut junt von Gott sien Wuat wajchnämen deit, waut junt von Gott siene Jemeent wajchnämen deit, waut junt von jun Jebädsläwen wajchnämen deit, es nich goot, wan Gott sajcht, dise Dinja sellen jie doonen. Jie sellen toopkomen eena met dän aundren, om junt Moot to spräakjen. Jie sellen een jebädsvollet Läwen haben. Jie sellen junt om sikj unjarenaunda deenen. Wan dee Dinja, waut junt von doa wajchstieren doonen, es nich goot. Waut daut aules es, woa ekj dän Jeist loten eene bätre Oabeit doonen, junt daut em Hoat lajen, aus waut ekj daut wudd kjennen met Wieed doonen, anyways. Oba Gott froagen, waut es en mien Läwen, wua ekj wudd sellen von wajch bliewen? Wua sent Dinja, waut mie wudden kjennen vestieren, daut ekj nich Gott kaun tru deenen? Un froagen, aus hee die daut woat wiesen, ekj sie mie secha, wan wie no am komen met eene iernste Froag, soo steit em Jebäd, hee woat die daut wiesen. Un dan es daut opp to ons, jehuarsom to sennen, dan nich dän Jeist unjadrekjen, wan hee ons daut wiesen deit. De 23. Varsch, dee sajcht: Mucht Gott selfst, de Frädensgott, junt derch un derch heiljen. Un junen Jeist un Seel un Kjarpa onbeschädicht un rein bewoaren, bat ons Herr Jesus wadakjemt. Mucht Gott selfst, de Frädensgott, junt derch un derch heiljen. Daut meent nich, wan du heilich best, daut du niemols een Fäla moaken deist. Wan du dän Heiljen Jeist en die hast, du hast Jesus aunjenomen aus dien perseenlicha Heilaunt, du best heilich. Un dan sajcht hee hia, daut de Frädensgott junt noch derch un derch mucht heiljen, daut jie woaren emma dolla un dolla am likjnen. Daut jun Jeist, Seel un Kjarpa kjennen one Schoden ver am to stonen komen, bat Jesus ieescht wadakjemt. De 24. Varsch: Hee, dee junt roopt, es tru un woat daut uk doonen. Ekj un du selfst kjennen dit nich ut ons selfst doonen, oba hee sajcht, dee, wäa die jeroopt haft, dee, wäa dit haft jedonen opp dän ieeschten Plauz fa die, die roopen, hee es tru un hee woat daut doonen. Hee deit nich lieejen, hee kaun nich lieejen, et es nich mäajlich fa am, hee sajcht, hee woat daut doonen. Dan sajcht hee, Breeda, bät uk fa ons. Un ekj wudd uk sajen, daut es hia soo fa Jemeent, bät fa june Leidaschoft hia, daut wie kjennen Gott deenen gaunz tru, soo daut wie kjennen, soo daut wie nuscht nich wudden doonen, waut buta Gott sien Wellen wudd sennen fa ons aus Kjoakj. Un doa fält väl Weisheit fa soont, soo bät uk fa ons. Jreest aule Breeda met een heiljen Kuss. Dit es een Varsch, waut de väl Menschen sikj vegrulen doonen. Oh, meent daut dan, saul ekj romgonen aulem kussen? Jie motten vestonen kjennen, waut dit fa eene Kultua wia, wua see dit sajen deeden. Wan see sikj bejäajnen deeden, foaken dan äare Oarms opp de Schulla schnappen un dan jieda Bak een Kuss jäwen. Dit meent, see wieren sikj eenich, see räakjenden sikj. Hia bie ons vondoag, hee sajcht, wudd ekj veleicht daut sikj kjennen läsen, rieet aulem de Haunt, ooda foot an om, jäft an een Hug ooda soo. Daut wudd fa ons veleicht appropriate sennen. Weetst, dee doonen dit noch, daut dee met een Kuss doonen. Un ekj well nich sajen, daut doa een Dinkj met oajch es, oba fa ons Culture, soo aus wie hia soo sent, daut wudd soo to sajen, nich june Haunt trigjhoolen, rieet de Haunt met dän Näakjsten, wiels wie sent ons eenich en dän Herrn. Foot dän om, sie am goot, wäajen wie sent eent en Jesus. De 27. Varsch sajcht: Ekj laj junt daut om Gott sien haulwen aum Hoat, daut jie disen Breef aule Breeda väaläsen sellen. Dis Breef es nich bloos fa eene kjliene Grupp Menschen jeschräwen, dee sajcht aule Breeda. Wan du een Brooda ooda eene Sesta em Herrn best, dan es dis Breef fa die jeschräwen, et saul die väajeläst woaren. 28. Varsch sajcht: Mucht de Jnod von onsen Herrn Jesus Christus met junt sennen. Ekj hab nich mea Tiet, om doa noch wieda nengonen. Daut es de latste Varsch. Wie woaren hia met Schluss moaken. Wie woaren, ekj weet nich, wie noch boolt wada woaren fresch Buak toop derchgonen, soo aus wie dit Buak deeden. Mie haft daut sea väl jeholpen. Ekj hab väl bie jelieet. Ekj hop, junt es daut uk een Säajen jewast. Wäajen dee haft hia sea väl to sajen to de Jemeent, woo wie ons sellen vehoolen, woo wie sellen toop läwen, woo wie sellen aula toop Deena sennen fa Gott. Nich daut wie wellen bedeent woaren, oba daut wie Deena sent. Woa wie toom Schluss noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen ver die, wada dit es een sea scheena Morjen, dee du ons met jesäajent hast. Wie danken die doafäa. Wie danken die fa dien Wuat wada, fa dän Tessalonicha Breef, waut wie hia nu sent derchjegonen. Wie weeten, Herr, du hast sea väl bennen, mau rajcht fa ons, fa vondoag aus Jemeent. Un ekj froag bloos, daut du ons wurscht halpen, daut wie wudden aula toop no die komen un froagen: Herr, woo west du haben, waut ekj hia soo saul deenen? Waut es miene Oabeit? Soo daut wie aula toop wudden kjennen eena dän aundren deenen un uk daut aules toop wudd oppjehowen woaren no die aus een Deenst, waut doa wudd scheen rikjen fa die. Wie danken die, Herr, daut du hast daut mäajlich jemoakt, daut dien Heilja Jeist haft kunt derch dise Mana schaufen, soo aus Paulus un de aundre Jinja, de Apostel, soo daut wie kjennen soone kloare Lia kjrieen von die, von waut du von ons velangen deist, mau rajcht vondoag een poa dusent Joa lota, aus waut du hia opp de Ieed selfst wieescht. Un daut vetalt to ons noch krakjt soo, aus daut dan deed to de Jinja. Wie danken die doafäa, Herr, daut dien Wuat läwendich es. Wie danken die doafäa, Herr, daut wie nich derwen wundren, woo du stonen deist, wua du stonen deist, oba daut wie emma kjennen ons secha sennen en de Sach, daut du best de aulmajchtja Gott, waut aules jeschaufen haft, un du hast dän Wajch opjemoakt fa aul ons, daut wie kjennen no die komen derch dien Sän Jesus. Un wie danken die doafäa. Wurscht du met jiedrem eenen sennen, wan wie hia veloten. Un ons säajnen derch Jesus sienen Nomen. Amen.